sauvage. Solitude que Dieu fit pour le nouveau monde. Forêt, vierge encore, dont la voûte profonde a d'éternelles nuits que les brûlants soleils n'éclairent qu'en tremblant par deux rayons vermeils. Car le couchant peut seul, et seul peut l'aurore, glisser obliquement au pied du sycomore. Pour qui, dans l'abandon, soupirent vos cyprès? Pour qui sont épaissis ces joncs luisants et frais? Quel pas attendez-vous pour fouler vos prairies? De quel peuple éteints étiez-vous les patries? Les pieds de vos grands pins, si jeunes et si forts, sont-ils entrelacés sur la tête des morts? Et vos gémissements sortent-ils de ces urnes que trouve l'Indien sous ses pas taciturnes? Et ces bruits du désert, dans la plaine entendue, est-ce un soupir dernier des royaumes perdus? Votre nuit est bien sombre et le vent seul murmure. Une peur inconnue accable la nature. Les oiseaux sont cachés dans le creux des pins noirs, et tous les animaux ferment leur reposoir, sous l'écorce, ou la mousse, ou parmi les racines, ou dans le creux profond des vieux troncs en ruine. L'orage sonne au loin. Le bois va se courber. De larges gouttes d'eau commencent à tomber. Le combat se prépare et l'immense ravage entre la nuit ardente et la forêt sauvage. Qui donc cherche sa route dans ces bois ténébreux? Une pauvre indienne au visage fiévreux, pâle et portant au sein un faible enfant qui pleure. Sur un sapin tombé, pont tremblant qu'elle effleure, elle passe, et sa main tient sur l'épaule un poids qu'elle baise, autre enfant pendu comme un carquois. Malgré sa volonté, sa jeunesse et sa force, elle frissonne encore sous le pagne d'écorce et tient sur ses deux fils la laine aux plis épais. Sa tunique et son lit dans la guerre et la paix. Après avoir longtemps examiné les herbes et la trace des pieds sur leurs épaisses gerbes, ou sur le sable fin des ruisseaux abondants, elle s'arrête et cherche avec des yeux ardents quel chemin suivi dans les feuilles froissées l'homme de la peau rouge aux guerres insensées. Comme l'allée serrant, affamé et chassant, elle flaire l'odeur du sauvage passant. Indien, ennemi de sa race indienne, et dès qu'il a fait mis à massacrer la sienne. Elle écoute, regarde et respire à la fois la marche des hurons sur les feuilles des bois. Un cri lointain l'effraie, et dans la forêt verte, elle s'enfonce enfin par une route ouverte. Elle sait que les blancs, par le fer et le feu, ont trouvé ces grands bois semés des mains de Dieu. Et, promenant au loin la flamme qui calcine, pour labourer la terre on brûlait la racine. L'arbre et les joncs touffus que le fleuve arrosait. Ces Anglais qu'autrefois cette tribu méprisait, sont maîtres sur sa terre, et l'osage indocile va chercher leur foyer pour demander asile. Elle entre en une allée où d'abord elle voit la barrière d'un parc. Un chemin large et droit conduit à la maison de forme britannique, où le bois est cloué dans les angles de briques, où le toit invisible entre un double rempart
s'enfonce, où le charbon fume de toutes parts, où tout est clos et sain, où vient blanche et luisante s'unir à l'ordre froid la propreté décente. Fermée à l'ennemi, la maison s'ouvre au jour, légère comme un kiosque, forte comme une tour. Le chien de Terre-Neuve hurle près des portes, et des blonds serviteurs, les agiles cohortes, s'empressent en silence aux travaux familiers, et, les plateaux en main, montent les escaliers. Deux filles de 6 ans aux lèvres ingénues, attachées des rubans sur leurs épaules nues. Mais, voyant l'Indienne, elles courent. Leurs mains l'appellent et l'introduisent par le large chemin, dont elles ont ouvert à 2 bras la barrière. Caressant déjà la pâle aventurière, as-tu de beaux colliers d'azalea pour nous? Ces mocassins musqués, si jolis et si doux, que ma mère à ses pieds ne veut d'autres chaussures. Et les peaux de castor, les a-t-on sans morsure? Ont-tu le lait des noix et la sagamité? Le pain anglais n'a pas tant de suavité. C'est Noël, aujourd'hui. Noël est notre fête, à nous, enfants. Vois-tu, la Bible est déjà prête. Devant l'orgue, ma mère et nos sœurs vont s'asseoir. Mon frère est sur la porte et mon père au parloir. L'Indienne aux grands yeux leur sourit sans répondre. Regarde tristement cette maison de Londres que le vent malfaiteur apporta dans ses bois, au lieu de balancer le hamac d'autrefois. Mais elle entre à grands pas de cet air calme et grave, près duquel tout regard est un regard d'esclave. Le parloir est ouvert, un pupitre au milieu. Le père, il lit la Bible à tous les gens du lieu. Sa femme et ses enfants sont debout, l'écoutent. Et des chasseurs de daims, que les Hurons redoutent, des fricheurs de forêt et tueurs de bisons, valets et laboureurs, composent la maison. Le maître est jeune et blond, vêtu de noir, sévère, d'aspect d'un maintien qui veut qu'on le révère. L'anglais américain, nomade des protestants, pontife en sa maison y porte, en l'habitant, un seul livre et partout où, pour l'heure, il réside, de toute question sa papauté décide. Sa famille est croyante et, sans autel, il sert, prêtre et père à la fois, son Dieu dans un désert. Celui qui règne ici d'une façon hautaine n'a point voulu parer sa maison puritaine, mais elle y trouve un miroir sur les aciers brunis. La main se réfléchit sur les meubles vernis. Le tableau sur les murs ne fait briller l'image d'un pays merveilleux, d'un grand homme ou d'un sage. Mais, sous un cristal pur, orné d'un noir feston, un billet en 10 mots qu'écrivit Washington. Quelques livres rangés, dont le premier, Shakespeare, car des 2 bords anglais, ces 2 pieds ont l'empire, attendent dans un angle, à leur taille ajustée, les lectures du soir et les heures du thé. Tout est prêt et rangé dans sa juste mesure, et la maîtresse, assise au coin d'une embrasure, un sourire angélique et d'un doigt gracieux, fait signe à ses enfants de baisser leurs beaux yeux. Le sauvage indien au milieu de séances. Salut, maître. Moi, femme, et seul en ta présence, je te viens demander asile en ta maison. Nourris mes 2 enfants. Tiens-moi dans ta prison, esclave de tes fils et de tes filles blanches, car ma tribu n'est plus, et ses dernières branches sont mortes. Les Hurons, cette nuit, ont scalpé mes frères. Mon mari ne s'est point échappé. Nos hameaux sont brûlés comme aussi la prairie. J'ai sauvé mes 2 fils à travers la tuerie. Je n'ai plus de hamac. Je n'ai plus de maïs. Je n'ai plus de parents.
je n'ai plus de pays. Elles y sont pleurées sur le seuil se posent, sans que sa ferme voix ajoute aucune chose. Le maître, d'un regard intelligent, humain, interroge sa femme en lui serrant la main. Ma sœur, dit-il ensuite, entre dans ma famille. Tes pères ne sont plus que leur dernière fille. Sois sous mon toit solide accueilli. Et chez moi, tes enfants grandiront innocents comme toi. Ils apprendront de nous, travailleurs, que la terre est sacrée et confère un droit héréditaire à celui qui la sert de son bras endurci. Caïn, le laboureur, a sa revanche ici. Et le chasseur Abel va, dans ses forêts vides, voir errer et mourir ses familles livides, comme des loups perdus qui se mordent entre eux, aveuglés par la rage, affamés, malheureux, sauvages animaux sans but, sans loi, sans âme, pour avoir dédaigné le travail et la femme. Âme à la peau rouge, enfant, qu'avez-vous fait? Dans l'air d'une maison, votre cœur étouffait. Vous haïssiez la paix, l'ordre et les lois civiles, et la sainte union des peuples dans les villes. Et vous voilà cernés dans l'anneau grandissant. C'est la loi qui, sur vous, s'avance en vous pressant. La loi du rap est lourde, impossible et robuste, mais son cercle est divin, car au centre est le juste. Sur les deux bords des mers vois-tu de tous côtés s'établir lentement cette grave beauté. Prudente fée, elle a, dans sa marche cyclique, sur chacun de ses pas mis une république. Elle dit, en fondant chaque neuve cité, vous m'appelez la loi, je suis la liberté. Sur le haut des grands monts, sur toutes les collines, de la Louisiane aux deux sœurs Carolines, l'œil de l'Européen qui l'aime et la connaît, c'est voir planer de loin sa pique et son bonnet. Son bonnet phrygien, cette pourpre s'attache pour abattre les bois, une puissante hache. Moi, simple pionnier, au nom de la raison, j'ai planté cette pique au seuil de ma maison, et j'ai, tout au milieu des forêts inconnues, avec ce fer de hache ouvert des avenues. Mes fils, puis après eux, leurs fils et leurs neveux, faucheront, tout le reste avec leurs bras nerveux, et la terre où je suis doit être aussi leur terre, car de la sainte loi tel est le caractère qu'elle a de la nature interprété les cris. Tourne sur tes enfants tes grands yeux attendris, ma sœur, et sur ton sein, cherche bien si la vie y coule pour toi seul. Es-tu donc assouvi quand brille la santé sur ton front triomphant? Que dise le sein fécond de la mère à l'enfant? Que disent, en tombant des veines azurées, que disent en courant les gouttes épurées? Que dit le cœur qui bat et les pousse à grands flots? Ah, le sein et le cœur, dans leurs divins sanglots, où les soupirs d'amour aux douleurs se confondent. Aux morsures d'enfant le cœur, le sein répond: à toi mon âme, à toi ma vie, à toi mon sang, qui du cœur de ma mère au fond du tien descend, et n'a passé par moi, par mes chastes mamelles, qu'issues du filtre pur des sources maternelles, que tout ce qui fut mien soit tien, ainsi que lui. Ouais, dit la blonde anglaise en l'interrompant. Ouais, répéta l'Indien en offrant le breuvage, son sein nu et brun à son enfant sauvage, tandis que l'autre fils lui tendait les deux bras. Sois donc notre convive, avec nous tu vivras, poursuivit le jeune homme, et peut-être, chrétienne, un jour, ma forte loi, femme, sera la tienne, et tu célébreras avec nous, tes amis, la fête de Noël au foyer de tes fils.